Okay, let's try again. That's good, man. Thank you, guys. Oh, let's try again. もう一回やろう。Oh. This is what I chose. はい、それうちに来い。Okay. And we did all this. Did this? who did I romance? Yukiko. And I got her komu maxed out before Rise even, like,showed up in the game. Rise is really cute too, but I was like, I'm gonna be committed. Because in 5, I played 5, I romanced everyone that I could, and it made for a really funny Valentine's Day scene. I wanted to actually, like, be nice in this one. You just and I.Oh god, yeah, this happened. I was like, no! すぐに来るよ。来ないけど。They don't beat you up in 4 at least. Haru. Haru was cute. Haru was cute. My favorite type of girl in 5, I guess, was Futaba. Like the shy...But cute, nerdy kind of girl. I liked her the most. Haru was really cute. Anne was really pretty. Who else did I like in that game? Trying to remember who else there was in the game. I wasn't really that interested in Makoto. Oh, teacher. Yeah, the teacher was cute. Yeah, the maid. The teacher maid. The adults. Yeah. The doctor was pretty hot. Not my type, though, but she was hot. What other party members were there that you could romance? Was that it?Oh, yeah. Yeah, she's the only one I never even talked to. I was like, I don't like this lady. I forgot about her. Saya. Yeah, Saya was cool. Nani wo shiteru? Madoka から逃げる気か。Alright, here goes. Oh, Hifumi! Yeah! Hifumi was my second favorite. So, Futaba was my first favorite. Hifumi was my second favorite. She was really cute. She was really cute. Yeah, I romanced her too. So, I successfully romanced in one playthrough Futaba and the teacher.Kawakami, right? And, Hifumi? Haru? I think I got Haru. I think that was it. I think it was 5 people. I didn't have enough time to romance Makoto
and I accidentally screwed up the choice on the doctor. So I don't know how I screwed that up, but yeah, I didn't get her romance. Boya fan club population 5. So nobody likes her, huh? Yeah, she was like so uninteresting. Anne? Yeah, I like Anne. She's too cute. Okay, ちょっと待って。待てるかよ。ぐずぐずしてたら警官が戻ってくる。何が言いたいんだよ。まだわからないことがある。わからないこと？何がだよ。Okay. Yeah. 本心。こいつの本心なら、たった今散々聞いたろ。まあ、そうだけど、ちょっと待てよ。今さら何がわからないってんだよ。怯えている理由？何かが引っかかる。はん、なんとかしているかも。実はよくわからない。Actually, I don't know. So it's gonna be one of these three, right? うわ！だから何がだよ！さっきも言ったろ！グズグズしてる時間はねえ！I don't know what Atlas is thinking, making their worst character design an alcoholic. Huh. Ah, sorry guys, yeah, it's in my own head, I'm just like, heh. お前、本当に何か考えがあって言ってんだろうな。実は考えはない。自分たちは何かを誤解している。落としても逃げられるかも。誤解？根拠は何だよ。クソ、いい加減にしやがれ。今度こそはっきりしてもらうぞ。It's a murder mystery. Yeah. やるのか、やらないのか、どっちだって俺は聞いてんだ。How many? You guys said there was like 4 choices. It's like the 7th one? Ochitsuke! So, da yo. Tonikaku ochitsuko yo.俺は落ち着いてる。落ち着いてないでしょ。ねえ、今言った誤解ってどういうこと？こんなラリってやつ相手に誤解もへったくれもあるかよ。ねえ、深呼吸。堂島さんの行動や七子ちゃんのことで私たち気がまだ動転してる。しゃれ。みんなが深呼吸した。ようやくみんな落ち着きを取り戻したようだ。Did I do it right? Okay. Take a deep breath. Everyone's cool now. Did we do it? 確かに、落ち着いて考えてみるべきですね。思えば僕たちは、まだ生ため自身からはほとんど何も聞き取っていない。Oh yeah, so Rise is like...An ex-idol. So she's got that voice ingrained into her, you know? She's got that yay, cutesy, girly voice. Nanako-chan をひどい目に遭わせたのは確かにこの男だ。でも他はさっきの真夜中テレビを見てそうじゃないかと感じただけです。全部押し付けて裁こうなんて、一時の情で盲目になっていたことは否定できません。けどよ、こいつは何も言わねえじゃねえか。どんな動機だろうと、こいつがみんなをテレビに放り込んだことは間違いねえ。こいつが先輩を、第一、
人殺しを救済なんて言ってるやつをどう理解しろってんだよ。理解できないこととしようともしないことは全く別のものです。思えば僕の方でも気にかかる点が厳密に全て解消されてるわけじゃありません。本人から話を聞くしかないでしょう。今はまだ無理のようですが。確かに今こいつをどうこうしたって全部すっきりすんのかわかんねえか。くそ。けどこいつが同じこと繰り返すのを防ぐためなら俺はできることは何だってするぜ。いつだって何だってな。同じ気持ちだ。今は考えよう。たく、呆れるほど冷静だなお前。まあ、だからリーダーってことになってんのか。いいぜ。ならとことんまで考えようじゃねえか。わかんねえこと残したままじゃ、てめえでてめえを騙したことになるか。Yeah, I played Persona 5. 5 was amazing. That was the first game I played in the series. I've tried the beginning of 3 a long time ago, but I never really made progress. But I have it here. I want to play it sometime. It was interesting. The beginning was interesting. I played all of 5 in 2017. And it was really good. It's really good. One of the best games I've ever played in my life.So I realized I need to play more Persona games. So I'm loving this one. Really good. Yeah. 確かに筋が通らねえな。俺も納得っす。よかった。私も一生懸命考えるからさ。私たちも気持ちはみんな花々たちと同じだよ。今までだってずっとみんなで乗り切ってきたじゃんよ。みんなでね。ああそうだな。悪かった。ありがとうな。ナイス。事態は大きく動き、特別捜査部捜査隊は真実に一歩近づいた。仲間たちと共に。なんだこれ。さらなる謎への解明へ進んでいくことになりそうだ。イェーイ、ナイス、There we go! ほうほう。 Was the physical copy expensive? This one? This cost me $7. Which I think is expensive in Japan for a PS2 game.Think about that. $7. And I consider that expensive for a used copy of a PS2 game. Most games are like $2 or $3. Persona 4, I have the PS2 version. And then Robert gifted me the PC version right after I bought this.This was $9, which is pretty expensive for an old PS2 game. In Japan. I don't know how much these games cost in English, but I heard they're pretty expensive. I don't know why people hella overprice retro games in other countries, but they're a dime a dozen here. Yeah, it's like 700 yen. Yeah, this was like 700 yen, and this was about 900 yen for 4.And, I got Persona 1. I got this really recently. I picked this up for about 400 yen, and I found these Persona 2, parts 1 and 2, about 400 yen each. So, about what you can expect in Japan. Hundreds in English? I don't see why. It blows my mind. Yeah. Cool.
lack of organized secondhand retail infrastructure, basically. True. That's true. There's really, like, no place you can go buy secondhand games. Like older games. Huh. That makes sense. So our komu, our group komu got maxed out. Ware wa nanji. Nanji wa ware. You can now summon Loki, he's pretty cool in the game. Ooh! Most things you want that are available in Japan, you can go to Hard Off or whatever, but in the US you're pretty much limited to small shops trying to get lucky at thrift stores or eBay. Yeah, and eBay is like people personally selling their things so they can put at whatever price they want. Makes sense.容疑者を見張っていたんですよ。外の警官は堂島さんのことでしばらく手一杯になりそうだったので、生食べに逃げられでもしたら警察の保険やそれから足立さんの信用にも関わりますし。それはどうも。今後は警護も強化するし、なるべく早く搬送できるよう手配するよ。だから今日君らがここへ入ったことは。 先生、彼の容態は先ほどは随分興奮していたんですが、とりあえず無事のようだが、今は安静が必要なんだ。とにかく全員外に出てくれ。わかりました。俺たちも戻ろう、ナナコちゃんのところへ。 Yoshitsune, best persona? That's cool. I don't have that one. What's good about him? Good stats, no weaknesses, good spells. Physical attack damage? 8 times physical damage? To all enemies? What the hell? Yeah, but what if it gets reflected? Then you're kind of screwed, right? うまく猫かぶったのかもよ。それか、最初は普通の動機だったとかさ、殺しを体験してハマってったんじゃねえの。いえ、もし正常なら、一軒目の山の穴に対する動機はなおさら説明できないんです。生ためは当時、 妻のヒイラギミスズとは別居中でした。おわお。オッケー。半ば捨てられたような状態だったと本人ヒイラギミスズの双方が証言しています。しかもヒイラギは山の穴のことをすでに知っていて、生ためも山野の死にショックを受けていた。恨む理由は希薄、関係を隠すことにもならない。 殺しに発展するほどこじれていたとは思えません。この辺りは警察が相当力を入れて調べましたからね。つまり生ため には一番最初に山野真由美を殺した納得のいく動機が見つけられないんですが、生ため本人によって書かれた日記には山野真由美の名前もあった。山野真由美を殺した動機。けど、やっぱり最初から異常で
ただそれに気づけなかったって可能性もあるんでしょ。なんかよくわかんねんすけど。ああ、もうこんがらがってきた。さあ、結構声響いてるから、ここ病院だし静かにした方が。あ、いた、あなたたち。すぐ来てちょうだい。オクセ。何？いいから、早く行きなよ。Oh yeah, so this is the point where Nanako's back. Kuma の世界、Kuma か？なんかそれとは違う感じ、Kuma ね。Yeah, he did sacrifice himself to save her. 確か、Kuma は病院に。そうだ、Nana ちゃん。クマは何もできなかった。クマ何のために存在していたんだろう。約束を守ることができなかった。クマあそこにいる意味をクマはなくしちゃった。クマそうか、思い出した。クマやっぱりそうだった。クマね、みんな先生、クマはどうしたら。It's funny. あ、来た来た。ナナコちゃんが息を吹き返したんです。先生、今なんて。ああ、よかったね、よかったね。なのか。心肺停止からの生還はごく稀ですが、ありえないことではありません。ただ原因不明の症例ですから、今後どこまで回復するかは何とも言えませんが、でもナナコちゃんは必死に生きようとしています。嘘じゃないんだよな、信じていいんだよな。ナナコちゃん、よかった、本当よかった。すげえぜ。こんなことあるんですね。よかった、本当に。もう私どうしようって。もう二人とも泣かないでよ。今日のところはもうお帰りなさい。堂島さんとは明日、ナナコちゃんの処置を相談しておくから。外は冷え込んでる。雪でも降るかもしれない。風邪をひかないようにね。あれ、そういや、熊吉はどうした？あいつの部屋行った時からついてきてなかったよな。そういえばどうしたんだろう。ナナコちゃんのそばにいるんだって思ってたけど。クマさん、どこに行っちゃったの？そうだ、クマはね、あいつの携帯持ってんだった。って、病院の中じゃダメだよな。外出て携帯にかけてみよう。 Is there any more fighting I have to do? いなかった。救えなかった。 Oh yeah, I'm sure there will be. Okay.I haven't really fought like a final boss, so. どうして？まゆみも、それにあの子も救えなかった。ああ、なんだ？今頃反省の弁か？だが。
クマのやつ呼び出せないってことは充電切れてんのか。病院の中もざっと見たけどいなかったよね。どこ行っちゃったんだろう。あ、雪。あ、本当だ。生で雪見るなんて結構久々かも。でもこの霧だと雪も綺麗に見えないな。降ってきちゃったね、今年も。ふう、寒。とりあえず今日は帰ろう。あ、花村、クマくん見つかったら連絡してよ。待ってるよ。明日また特捜本部でな。クマのやつ、先に帰ってりゃいいんだけどな。心配ないとは思うけど、とりあえず急いで帰るわ。じゃあまた明日な。あの時みんなを引き止めたことは本当に正しいことだったのだろうか。今はわからない。でもそうでしょ。そういえば病院で携帯を切ったままだった。特に連絡は入っていないようだ。風邪をひかないうちに帰ろう。I'm okay, right? I'm gonna... I didn't get messages? No... What do you usually get messages for? この先に何が待ち受けているのだろうか。体がとても疲れている。今日はもう休むことにしようか。ここは、ようこそ。 It's been a long time since these guys showed up in the main story. ずいぶんと久しいですな。ベルベットルームへ、招かれたようだ。ご心配めさるな。現実のあなたは眠りについていらっしゃる。 From Social Link supporting you for what happened in Nanako? Oh, I only maxed out. Ooh! The ones that are with me in the hospital. The Legend of Gurk! What's up? Thank you for the raid. Welcome, welcome. I'm playing your favorite game. What's up, everyone? If you don't know me, my name is Toshi. Me and Gurk go way back. Gurk, thank you! Something like Persona 4, 44 months. Thank you! I know! It's crazy, huh? Thanks so much, dude. Yeah, follow Gurk. He's awesome. I love that guy. He likes retro games as much as I do, I think. How was your stream? Four is death. Oh, yeah! Four. Oh, wow. That's pretty interesting. Pretty chill. Good. I think I'm at the very end of the game. Or getting there. さて、あなたの旅路も随分と長くなってまいりました。Yeah, anyone who doesn't know me, my name is Toshi. I live in Japan. I'm half Japanese. I love retro games. I love RPGs. And I love Final Fantasy XIV. 謎は無事解けそうでございますかな。解けそう。わからない。どけそうって答えたら結構。この車の行く道も幾分見えづらくなってきたようですが、このまま闇雲にドライブを続けては
至るべき謎から逆にあなたを遠ざけるやもしれない。いかがでございましょう。一つこの辺りで旅路を振り返ってご覧になるというのは、今宵あなたをここにお招きしたのはそのためなのでございます。Braden Fade. Hannah sleeps. Have a good night, Gurg. Take it easy, dude. Did you play 14 before they fixed it? Yeah. I was a closed beta tester for original 14. It was not good. Margaret. Muneura ni kyoboe no aru koe ga hibiku. Nani ga tadashii no ka, nani o sentaku suru beki na no ka, kotae wa anata no naka ni aru no yo.ここに届けられたのは、旅路の中であなたの記憶に刻まれてきた言葉ですな。Yeah, I was so happy when they released 2.0. I was like, this is amazing! I was really happy. 理解できないことと、しようともしないことは全く別のものです。いいぜ。ならとことんまで考えようじゃねえか。わかんねえこと残したままじゃ。てめえでてめえを騙したことになるか。私も一生懸命考えるからさ。今までだってずっとみんなで乗り切ってきたじゃんよ。うん、みんなでね。この見通しの効かない霧の中で同じ方角に向かおうとするお仲間もお持ちのようだ。It stopped? The car? 車の動きが止まったようだ。進行方向を確認しています。しばらく停車いたします。前から申し上げている通り、今年はあなたにとって節目の年。残された時は多くはございませんが、こうした糸間には価値がありましょう。人は皆流れる川の水のように、一筋の道にあっても絶えず変化しながら進むもの。流れに逆らう石、止まってしまう石、数々の出会いを眺めながら時間に乗り流れていく。さよう。この部屋のありようはあなたご自身の心が作り出した景色でもある。これはやはり一度立ち止まった方が良いということなのやもしれませんな。遠くで何か聞こえる。今まで眠っていたようだ。呼び鐘が聞こえる。呼び鐘じゃなくて呼び鈴が聞こえる。誰かが来たようだ。おお、クマがいないんだ。近所中探したんだけど、どこにも。あ、心配だ。そうなんだよ。あいつずっと変だったし、あっちに帰っちまったんじゃないかってリセたちがテレビの中見に行ってる。みんなも集まってんだ。なあ、頼む、お前も来てくれ。 Wait, Rise went in the TV to look for him? She can't come back without him. Did I misunderstand that? とりあえず探しに行くことにした。She's there. ダメだ。クマのやつどこにも嫌がらねえ。向こうも今のところ気配なし。でも
見つけられてないだけ。How did she get out? Wait a minute. She went in the TV world to look for him. How did she get out? We can't get out without Kuma's power. Is that a plot hole? He kept the exit open? Oh, okay, okay. Kuma Kichi のやつ、まさか今度こそ本当に帰っちまったんじゃねえだろうな。いていいってあれだけ言ったのに。昨夜の不思議な夢を思い出した。自ら立ち止まってみることも必要。イゴールはそう言っていたか。熊は必ず戻ってくる。焦っても仕方ない。状況を整理してみよう。今はそれしかないかもな。あいつ、とぼけたやつだけど、ギリがたいしな。黙って消えたりはしないよな。確かに熊くんのことは気になりますが、今は信じて事件のことを考え直してみましょう。生ためは搬送が間近なようです。話を聞くにしろ、急がないと今度こそ手出しできなくなってしまいます。あれから考えてんだけどさ、やっぱすっきりしねえよ。少し振り返ってみましょう。被害者のうち殺されたのは2人。山野アナと小西さんです。車から出てきた記録で、生ためは双方と関係があったことが分かっています。その後、僕たちを含めた、いわば殺人未遂が連続。最後の奈々子ちゃんに対する犯行で、ついに現場を押さえ、手口が明らかになりました。聞く限りじゃ、もうどう転んでも決まりだけどな。生ためが逮捕されたことで、警察も久保光男を模倣犯と認めましたしね。昨日の話の続きだけど、生ためには山野アナを殺す動機がないって話あったろ。確かに気になってんだ。頭がいっちゃってたのか、それとも私たちが何か誤解してるのか、よくわかんねえんすけど。つまり、もしあの人が正常なら、まだ私たちの知らない事実があるかもってこと。正常か異常か、なんかそんなミュージカル見たな、前。実際、あいつの言ってる救済ってどういう意味なんだ？行動の内容は人をさらって向こうに放り込むってことで間違いねえみたいだけどさ。死による救済なんでしょうか。生ためは自分を救世主だと言ってました。向こう側を素晴らしい世界とも。死んだ方が救われるってか、ふざけやがって。ならてめえから死ねってんだ。先輩はどういう考えですか。やっぱりすべて生ためか。誤解してるかも。普通に考えりゃ生ためだけど、まああっち側に普通も減ったくれもねえか。少し気になってたことがあるの。あの人が初めて私たちと会った時言った言葉、僕が救った奴らだ、この子も救ってあげるって。だからもしあの人の救済が殺すことなら、私たちって救われたの。増えてないんじゃない。確かに死を救済だと思っているなら、そのセリフはおかしい。それにそう、確か真夜中テレビに映った生ためも、奈々子ちゃんの死を失敗と。なら本当に救おうとしてテレビに入れてたとか、うん、ちょっと黙んないでよ。私のは基本思いつきだからさ。本当に救おうとしていた可能性か。だとしても小西先輩と山の穴を入れたのはあいつだろう。動機が何だろうと、あいつが殺したのには変わりないんだ。それとも何か、あいつ以外に誰かいるってのかよ。
生ため以外の犯人の可能性？ What？ またその可能性を証明できるのは何かあるだろうか。生ための日記？そうだよね。これ。だから、それこそが生ためが犯人だって証拠だろう。ああ。俺じゃないか。それは初めからがっちりだって話だったろう。日本にいないのにどうやってこの町で人さらってテレビに入れんだよ。うん、OK。じゃあこれ。脅迫状？そういえばあれってどうなったんだ？生ためが犯人なら脅迫状も生ためが書いたはずだよね。確か1通目は脅迫状の内容は確かに、一通目が、これ以上助けるな。二通目は、今度こそやめないと大事な人が、入れられて殺されるよ。だったはずだ。間違いありません。それ、なんか変じゃない？死が救済なんて人が助けるなとか殺されるよなんて書く？確かに入れられて殺されるってのも考えてみりゃ妙だよな。てめえで出してんなら入れて殺すだろ。そうだよね。どういうこと？生ための書き間違い。配達先の間違い。生ためは書いていない。うん。この文面、まるで別の人が書いたみたい。でも、この内容で、しかも堂島さん家に送るなんて。やっぱり犯人以外。じゃあもう一人の犯人が。なのに書いたの別人ってそれ。なんてことだ。うわっ。頭が回る。模倣犯以外は同一犯とすっかり思い込んでいました。じゃあ生ためのやつ本当の意味で救済する気だったの？Yes, I know.It's just like, wait, now what? Now what's next? You know? Like, what this time? We're 70 hours in and they're throwing like, they're throwing new shit at us. It's like, come on, I'm level 70. I want to beat the game. I want to clear this case. やはりすべてを見渡した上でこの脅迫状を書いた別の誰か。別の誰か。別のってそれじゃ小西先輩と山野アナは生ためが殺したんじゃないってことか？それはまだわかりません。そうだよな。やはりもう一度生ためと会って話を聞く必要がありますね。ちょっと待って。I still don't understand how the TV works. I don't think the game has ever explained it. Why the TV world exists, or how, like, why we're able to pass to that world, or why.Namatame knows about it and is putting people in the TV.
みんなの力を合わせて真実にまた一歩近づいた。Oh, what?おう、真実を追う仲間たち?All these questions, I know! If the game, like, answers all of them, then this is a pretty damn good game. Need to find out. I guess, これからの話だね。I'll learn later, huh? This is good. 僕に考えがあります。時間が惜しい。病院へ急ぎましょう。ああ、こらこら、立ち入り禁止だよ。警察の協力員です。生為さんに聞きたいことがあるので、通していただきたいのですが。こちら、院内25に確認求めます。氏名、白金。え?ああ、はい。ああ。確かに登録されてるね。もう。数分なら構わないけど、その間の記録を取らせてもらうよ。けど、どうせまともな話はできないよ。わけのわからんごたくを言われるだけだ。彼も同伴でお願いします。緊急なので身分証がありませんが。堂島刑事の代理です。え?堂島刑事の使いってこと?そんなの聞いてないけど。身元は僕が保証します。ま、あの人に押しかけられるよりいいか。こっちは搬送の手続きで忙しいから。堂島刑事に暴れられると正直迷惑なんだよね。今、足立刑事もどっかに取られて。こちら院内25に。え?おう。どうしました?なんかロビーに不審物が置いてあるとか。それならちょうどいいですね。生為は僕が見張っておきますから、どうぞ応援に行ってきてください。まさかロビーの騒ぎを無視するわけにもいかないですよね。何かあったらすぐナースコールで知らせて。じゃあ、あと頼むよ。わかりました。お気をつけて。Their friends are causing a scene downstairs. 人手が足りないとは聞いてましたけど、まさかこんなに簡単に。わざとね。To buy us time. Wait. Wow. Maybe not. ですが、不審物の中身は大したものじゃありません。Ah, 不審物 it's not a person, it's a thing, huh? Like a package.すぐ戻ってくるでしょう。よし、今のうちに話聞こう。生為さん、あなたに聞きたいことがあります。このままあなたをすべての元凶と思ってしまうのは簡単だ。実際、そう望んでいる人も多い。でも、僕らが知りたいのは真実です。質問に答えてください。こちらの言葉は通じているようだ。何を質問しよう。最初に誰をテレビに入れた?山野と小西を殺したか?スクートは殺す気か? Will it let me ask him all of the questions? Or is it only going to let me choose one? Still going, I see. Oh, yeah. Oh, yeah. I think I love it. Yes, all okay. I'll just go down the list then. 最初に誰をテレビに入れた? え、私?
It's got really complicated. Whoa. So the TV announcer and Konishi. We don't know if they were ever put into the TV world. But we do know that they showed up on Mayonaka Terebi. And then they died. Hold on. Okay, I think I got it. So somebody killed the TV announcer. Okay, so the TV announcer showed up on the TV, and then she died a few days later. Then Konishi showed up on the TV, and she died a few days later. So somebody killed those two. It never said that they were put into the TV world. Oh, they were put in? Oh, he did say that they were put in, huh? Damn it. Okay. Okay. So, then Yukiko showed up on the TV, and then Namatame tried to kidnap her to save her? But then he put her into the TV as well, so I don't know how he'd be trying to save her. Keep reading. All right. Let's keep reading. Okay. Yamanato Konishi wo koroshita ka? No, he's going to say no. See? Kanojo tachi wa korosareta. They were killed. Boku wa I couldn't save them. By saving people, do you mean killing them? No. If I don't do anything, they get killed. Mayon! Ooh, this is really interesting. That's why I put them in. That part doesn't make sense to me. Tsumari, kou desu ka? Yama no Konishi no ryou jiken wo shitta anata wa mayonaka terebi ni utsutta hito ga korosareru to kizuita. Mhm. Sono ume kara moji dori sukuu tame ni anata wa Amagi Yukiko san wo yūkai shita. 殺されるよりはとテレビの中に入れることで現実の人間が手出しできないようにした。殺されるよりはとテレビの中に入れることで現実の人間が手出しできないようにした。そしてそれを続けていったと。Maybe he just didn't know that they were already being put into the TV world?And he thought he was helping by putting Yukiko into the TV world? I like this kind of stuff. This is really good, like, story writing. This is... Tsujitsuma ga imasu. Yowatte wa itemo shouki da. Kare wa chanto jijitsu wo hanasou to shiteiru.っていうか、今のが本当なら最初の二人を殺した犯人が別にいるいるよ質問を続けます I have my suspects on who it is on who it might be but we'll see, I want to see なぜ自分もテレビに入った
脅迫状を出したか。山野と小西を殺したのは誰？先生、No。何のことだ？ Hey, what are you talking about?Nanako. Nanako is the true killer. なぜ自分もテレビに入った？知らなかったんだ。まさかあんなところだったとは。Well, obviously, he had to have known about it existing and had to know, like, how it works. Because, like, if he's putting people into the TV, he knows about it. He knows about how to do it and what happened. I don't know. Okay. Who killed them? I don't know. I want to know. Yeah, hardly so. This guy. You're not going to be able to do it.見つかったんだな、あんなひどいことしたやつが。真由美。落ち着いてください。見つかるかどうかはあなた次第なんです。僕らは向こうの世界のことを知っている。逆に言うと、あなたの話を本当に理解できるのは僕らだけだということです。君たちだけ。あんたを疑っていたことは事実だけど、今の俺らなら向き合えそうなんだ。あんたの語る真実ってのに。お願いします。落ち着いてゆっくりでいいですから、僕らに話してください、すべてを。僕の言うことを信じようって言うのか。This is interesting. Maybe she is a shadow. Yeah, no, Love Ducks is right. That's what the game said. Nanako is the real final boss. Okay, I want to see.僕は騒ぎから逃げるようにこっちの実家に戻っていた。そしてひたすら焼け酒を煽ってた。少し前から真由美とも連絡が取れなくなっていたからね。真由美、どこにいるんだ？真由美はワイドショーで騒がれ、番組を降板させられて。僕は彼女に迷惑をかけてばかりで、謝りたかったのに。やることも気力もなくして、そんな時ふと誰かに聞いた噂を思い出したんだ。他にすることもなかった僕は、テレビの画面に映った自分をぼんやり見ていた。そうしたら真由美が映ったんだ。真由美なのか。テレビの中の真由美は僕に助けを求めているように見えた。真由美、真由美。思わず真由美に触れようとして、その時腕がちょうど水面に突っ込んだみたいにテレビの中に潜ったんだ。驚いて支えを失って、僕はテレビの向こう側へ。驚いたよ。訳が分からず怖かった。頭がおかしくなったと思った。Her dad didn't take her to Juness one time. She just started killing people. 結局、夢だったと思うことにして。次の日。仕事をこなした後、中央へ戻った。次の
午後、いつもの職場に出勤すると、想像通り首を言い渡された。けど、そんなことより僕を打ちのめしたのは、真由美が遺体で見つかったことだった。それも僕の実家のあるこの町でだ。生ためは辛そうにうつむいている。しばらく呆然とした後で、あの映像、夜中に真由美が映った映像のことを思い出した。あれは夢なんかじゃない、本当に真由美からの SOS だったんじゃないか。僕は怖くてわざと避けていたテレビに触るというのをもう一度やってみた。そしてあの晩、自分に起きたことが夢なんかじゃなかったと再確認した。なら、あの映像は救いを求める真由美が僕に見せたものだったんじゃないか、そう思った。そして真夜中テレビの噂に行き当たったんですね。真由美が生前妙な番組の噂を追っていたことを思い出したんだ。僕も人から聞いて知ってはいたけど、子供じみたただの噂と思っていた。でも真由美はあれに映って、そして殺されたんだ。考えるほど無関係とは思えなくなった。間もなく警察の聴取に応じるため、僕はこの町に戻ってきた。どうせ仕事はクビになったし、真由美の死の理由をちゃんと知りたかった。そして雨の夜、また真夜中テレビに今度は女の子が映ったんだ。真由美の時と同じように、その子もまるで助けを求めてるみたいに見えた。もしかすると次はこの子が犠牲に。すぐそう思った。小西先輩のことか。真由美に関する報道は全部見ていたから、その子が遺体発見者の子に似てると気づけた。もしそうなら狙われるかもしれない。でも真由美のようにはしたくない。 Who do I think is the killer right now? I don't want to say yet, but I have an idea of who it could be. There's a couple ideas who it could be. One doesn't seem as likely, but one seems like it might happen. I don't want to say yet though. 僕は助けたい一心で必死に見続けた。そうしたら、その子の姿がだんだんとはっきり見えるようになってきたんだ。Yeah, there's one guy I'm pretty sure is doing all of this. だんだんはっきり？先輩の言葉どうやって知ったんだ？戻ってすぐ、身持ちを崩しかけた僕を見かねた父に、家業の手伝いをするよう言われた。その時に言った酒屋の娘さんがその子だった。悩んだ末にあの子を呼び出して気をつけるように警告したんだ。けれど結局その晩。彼女は何か黒いものにまとわりつかれるようにもがき苦しんで、昼間あんなに言ったのにどうしてつながらないんだ。出てくれ、頼む。次の日、遺体で見つかった。殺されると分かってたのに助けられなかった。僕は後悔した。もっとできることがあったはずだと。僕は誰からも必要とされていなかった。
職場でも妻にさえ。そんな中で真由美だけが僕を認めてくれていた。その真由美が殺され、同じ犯人がまた女の子を手にかけた。僕は悔しかった。自分が何もできないなんて許せなかった。真由美さんのこと本当に好きだったんだ。好きだったさ。結婚の直前、妻が芸能界で大当たりしたんだ。嬉しかったけど、暮らしはギクシャクし始めた。ちょっとわかるかも、そういうの。真由美とはその頃出会ったんだ。選挙でうちの先生に取材があった時に。彼女は看板アナだったけど、ローカル局勤めで、仕事に対する気持ちが僕とよく似てた。同郷だから話もあって、まずいとは分かってたけど、親密になるのを止められなかった。僕にはそれしか生きがいがなかった。小西咲さんが遺体で発見されてすぐ、また女の子が映った。I don't know what the good personas are, because I've never played this before. But, Mara, I've seen that. It's the penis monster, right? I saw that. I had it in 5, too. I was like, oh, I remember that one. Yeah, I didn't get it. I have the genie, though. That's my favorite one so far. The genie from Aladdin. And I have, like a peacock writer guy who's pretty strong, too. Mara is the best persona. Kimi da yo. Tsugi wa kono ko ga sarawarete kurosareru. Yeah, when I first saw it in 5, I was like, what is this? Better kill it quick. Mayumi, あの子のようにはしたくない。今度こそ絶対。相手はどこの誰ともわからない殺人鬼。そんな奴から守るにはどうすればいいか、僕は必死に考えた。説得無理だ。怪しまれて僕が捕まったら誰が救うんだ。テレビの中の少女は楽しみ、僕に笑いかけているように見えた。そして思ったんだ。自分にはテレビの向こうへ入る力があるらしい。なら殺される前にそこへかくまうことができるんじゃないかと。そっちは安全ってことなのか。そうなんだな。テレビの中の少女はそんな僕にまた微笑み返したように見えた。そうとも、たとえどんな場所だろうと、むごたらしく殺されるよりはいい。ほとぼりが冷めたらまた出してみればいい。テレビの中なら絶対に見つからない。頭で全てのことがつながった気がしたんだ。この力は真由美がくれたんじゃないか。二度と自分のような犠牲を出さない。 I thought the tongue was an eye at first. Horrible either way. I don't remember so well. I have to take another good look at it and, yeah. Maybe I'll pass. そして救うことは僕の使命なんじゃないか。ただ問題もあった。被害者は事情を説明しても理解するはずがない。一度試してそれで苦い思いもした。それならもう連れ去るしかない。使命ならやるしかない。そう思ったんだ。真由美、僕に力を貸してくれ。They kidnapped her. He shoved her in the TV. 真夜
中テレビに映った人が殺されると思って、助けるために私たちをさらった。使命って何よ、思い込みってこと？なんでそんな勝手に信じちゃうわけ？自分がやるしかないと思ったんだ。警察にも電話したけど信じてもらえなかった。仕事柄の土地勘、トラック、目立たないこと、運送業であることを使えば全部やれると思った。自分にしかできないと思った。でも僕は救えてはいなかったということか。こちらで霧が出る日、テレビの中の世界にいると死んでしまうんです。天城さん以降、あなたが救ってきた人はあなたのせいで死んでいくところでした。僕らを本当に救ってくれたのはここにいる仲間たちです。やはりそうか。あの子を追って自分もテレビの中に入った時、僕は初めて自分のしてきたことに疑問を持った。七子ちゃんの時ですね。警察に追われ逃げたい気持ちもあった。それでもあんな小さな女の子だけは何としても救わなきゃって、そう思って後を追ったんだ。ところが実際に入ってみたテレビの中は、思ってたのとは全然違う異様な場所だった。救った君たちが日常に戻ったのを知っていたから想像もしなかったんだ。 Just sleep and pull an all-nighter? What are you doing? What time is it for you? What time is it over here? It's 8 p.m. over here. まさか自力では出ることさえできない場所だったなんて。いや、この言い方は卑怯だな。多分僕は内心では危険だと気づいてたんだ。出なきゃ君たちになんて会いに行かなかったろう。俺たちに会いに？待てよ、それまさかジュネスでバンドやった時の。ああ、ああ、救った君たちがなぜ一緒にいるのか、何をどこまで覚えているのかが知りたくてね。けれど結局何も言えずに逃げ帰った。きっと僕は後ろめたかったんだ。そんな無意識に抑えていた疑いや不安が自分もテレビに入って一気に吹き出したわけだ。気が変になりそうだった。いや、実際おかしくなっていたと思う。あとは知っての通りさ。気づいたら病院のベッドにいた。あなたは本当に救おうとし続けていたんですね。でも僕はその方法を間違ってしまった。ずっといつか自分も政界に出て社会の役に立ちたいと思ってたんだけど、その仕事も愛する人も。 He really was trying to save those people. 僕に残されたのはこの力だけだった。I would say go to sleep, but things are getting more interesting. Yeah, this game is really interesting now. 正義か何かだと信じ込んで、無意識にヒーロー気取りだったんだよ。僕は映ったものをまるで疑わず、信じたいように信じてしまった。自分の頭で考えなかった。だから守れなかったんだね。すべて。僕の責任だ。仕方ない、確かに許されない。仕方ない、仕方ないか。でもそれじゃあ済まされない。罪を逃れる気はない。
覚悟ならできてる。誘拐だけでも重罪、それにたくさんの人を危険にさらしたからね。すまなかった。 Well、 真夜中テレビに向こうの世界、あんなもの正しく理解できない方が普通です。僕らこそ謝らないといけません。感情に目隠しされて一歩間違えば全てあなたに押し付けてしまうところだった。I'm still thinking about that warning card that was delivered to his address. It said, don't save any more people, or else someone dear to you will get put in and get killed. But that very, like, instant, Nanako appeared on the TV.So, I don't think it's the killer who sent that card. Because if they were threatening, if it was a threat, he's onto us. Yeah, I think that the killer wouldn't have sent that, because if they were already going to decide...To kill Nanako, and he knew that I was living there at Nanako's house, then the threat doesn't really make sense, right? It's more like a warning, like a safety warning. I don't know, but、gotta keep watching, I guess, right? やればやるほど自分は救えていると信じるようになったか。実に滑稽だな、僕は。I wonder who would have sent the card. すまない。少し疲れたみたいだ。何してるんだ、こんな大勢で。Oops. 失礼。すぐに出て行きます。待ってくれ。お願いだ。必ず犯人を見つけてくれ。あの世界を知る君らにしかできない。そのつもりだ。決まりですね。彼は殺人は犯してない。最初の二人を向こうへ放り込んだのは別の誰かです。Oh my god, また一歩真実に近づいた。 Oh my god. So we have to get this to rank 10 before you like settle this? Oh. A warning disguised as a threat? Maybe. Damn it! とっとと出るんだ。 This is really good. 搬送が近いって言ったろ。何かあったら困るんだよ。小僧ら、二度と来るなよ。 This is really good. ナナコちゃん苦しそう。必死に戦ってる。クマくん最後に見たのってここだよね。あんなにナナコちゃんのことを心配してたのに。たく、犯人探さなきゃなんねって時に何やってんだあいつは。警察はもう動いていませんし、すべて僕たちで調べるしかありません。改めて小西さんと山野アナの件に絞って情報を集めましょう。でももう半年以上も前のことだよね。今さら新しい情報とか出んのかな。 I was close, but not yet. There are only two stats that I'm one step away from max. But everything else is maxed. けど弱音吐いてらんないだろ。今は真相を理解してるのは俺らだけなんだ。それに今だから思い出すことってのもあるかもしれないだろう。明日手分けして町中聞き込みしようぜ。で夜に集まって結果を報告だ。
クマさんのことも何かわかるといいな。明日は街に出ていろいろな人の話を聞いてみることにした。今度こそ真犯人につながる情報が何とか見るだろうか。今日は帰って早めに休むことにした。わっ。わっ。So I have these stats. Close.I was eating a lot of Chinese food trying to get the trying to get these last couple ones, but I ran out of days until, you know, now. Maybe now I might be able to do something. Really close, yeah. Oh, hold on. I'm gonna take a couple minutes break. I'll be right back. ちょっとだけ休憩してくる。見て、ありがとうね。すぐ戻ってくるね。